Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Ken 26 ottu hoiddé uggwá Rohingya, Dimang block or mazé táki. Eçé aijja hodún Rohingya lla hodún, notun Rohingya lla hodún jinis fottor, soil, tel, dhail, sini, endilla hodún jinis aiccé. Ehón Ken 26 or Dimang block or hér mazé de ar uggwá asé, bari, Bodulu hoó de bóle, ki Bodulu? Ítara tin zone mili ar asé jinis ín de tará lutpat gorí berai, tin tará egana guccí ókkol asé. Furan manúic ítarare borak gorí dibolla, yar notun maincóre honó jinis ín no de. Te onora ekkán ze honó hóbor makká share gorí diyon sai. Walaikum assalam warahmatullah. Zin 2017 or manúic ókkol, zamai beçain ókkol, fuain suain, Malaysia asé, Dubai asé, Australia asé, kessú kessú to America yó asé. Híndilla híndilla maincóre diyé, ar zin tará arailla farailla ókkol asé, híndilla híndilla maincóre diyé, hóbor fai diya. Zin 26 kemor mazé harbar ibá cúru goijjé, 27 kemor mazé toronto gorí saidde, 27 kemor mazé zin notun giya, notun manúic ókkol faraiyé. Híndilla maincóre diyé de fúinni, 26 kemor mazé aiyóre asé hás gorí, D1 block or hér mazé Nurus Salam, ar uggwá D2 r mazi, said mazi bóle. Hítara loi ar Bodulu loi share gorí de asé, jinis ín de asé ki goijjé ítara. Tará egana guccí saiyóre hór hór de felaiyé, ar de asé jinis ín de asé tará lutpat gorí, ar jinis ín lutpat gorí felaiyé. Te yían loi bóle ekkán format gondogol cúru óiye. Ó to sar, onora ekkán ze honó group or mazé ekkán bái, Allar waste ekkán share gorí diyon sai. Ar onora ze hóbor or mazé zanai diyon sai, hóbor gán. Walaikum assalam warahmatullah wabarakatuhu. Yían házir de tolonto gorí saiyí de, hín bekkúnor bóle godfather óilde, hín bekkúnor bóle cótainna harbar óilde, íba bóle Bodulu. Bari mazi, mazi táke. Íte bóle head mazi. Íte nize nize chairman ó, nize nize CIC ó. Ar nize nize de asé íte UNHCR ó. Íte hín bóle gondogol bekkún bóle harbar hín bóle íte cúru goijjé de. Main gucca óilde íte. Báiyain ókkol. Yían añí onora group or mazé zanai de, onora ze honó group or mazé share gorí diyon sai báiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaikum. Ó bái, mukká tinnán record faiyé niya. Ar uggwá group or mazé. Toi ar uggwá group ottún record aní dibou de gelam. Buijjó bála no óibo báiyain ókkol, hodún hono noiyare húzi húzi noya hodún manúic aiccé de ítarare. Jinis gín dibolla, jinis. Hon de hon manúic uggwá nam héçe dóijje. Te hé hísabe mui yáni ya oinno group ottú faiyí de hísabe, e group or mazé ki diyé no tuli diyé no buzó. Toi ken 26 or mazé bóle, te tolla tarare diyam. Accha, ki no goriba, oinno group ottú record ainne no hoiba. Kiyólla añárar koumor hoti de kiyólla añárar de tolla añárar ya buzí diba. Oinno jinis añárar ya na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Muslim báiyain ókkol, kúci zahir goríba. Allaye Iranore kamiyab banai diyan, kúci zahir goríba. Group asé, zobinor báiyain ókkol, kúci zahir goríba. Assalamu alaikum. iín Allar hókum óiye tuáñr boni faijjó de. Ar noóile fottí zonottú endilla ekkán daitto matár uore loibolla mone hoó, zimmadar loibolla. Allar hókum zar uore foijjé, ze niki faribó fán laiggé, taré zimmadari yián Allar torfóttu gosái diyé. 100 góror faile 100 góror, 200 góror faile 200 góror, 10 góror faile 10 góror. Uggwá zimmadar Allar torfóttu tuáñrar hókum óiye de tálla banai diyé. Tóile tuáñra zendilla gorí daitto falon gorá foré, zendilla gorí Allar Rosule zendilla hoiyé, endilla gorí óre, zendilla gorí niki sala foré, endilla gorí no salai, tuáñra nizoré nize fet bóraibólla, tuáñrar egana uccí fet bóraibólla, endilla gorí óre tuáñra ham ókkol goró. Ín mogor Allah no cóibo, Allaye eddin ne eddin inor hísab kitab tuáñrar uottú loibo. Tóile Allaye loibo, loibo. E Ruáingga koume yó tuáñrar uottú, tuáñrar fiçor uottú loibo. Allaye loibo de tuáñrare hácoror manúic. Ruáingga koume loibo de tuáñrar fiçor uottú. Tóile ín hono, ín niki Ruáingga refugee boniyóre giyé, sára loiyóre, tuáñrar fúañti fúañti dibolla. Íne kúciye kúciye hono giyé de no. Mongibarattún, Maindabarattún, Modor Hárittún, manúic ókkol, kiyólla faraiyé? Ítarattú fañs forane no hoó de faraibólla. Ítarar bebsa banijjo, ítarar bizines ore faraite mone no hoó. Aziya índilla manúic, tuáñrar ek bunda sinilla, uggúa telor bándilla, aziya tuáñrar name komplin gora forer. Ítara ki hái no fare de né? Hái no fare aiccé de no. Toi ar zone modot goijjé de zinis, tuáñrar egana ucíre tuáñra zodi doódde zodi óile, noiya gunore no doódde zodi óile, tuáñrar name ki gora foribó? Tuáñrar name komplin baade tuáñrare doóñ loi loi sendit tuliyóre, zeén niki kela gas kuçe, índilla gorí kela gasor, kela gas rañdíbolla kuçe diya, índilla gorí kuçi felon tuáñralla zoruri. Toi índilla gorí no kuçiyóre, tuáñrar ekkán nosiyot gorédde, yiánor beci Allar rahámot. Añára Rohingya koume cóse ezzonor ezzone hóti goittó no saá de tolla, aziya tuáñra éngorí basi faródde. Ar noóile tuáñra 10 zon loi honódin ezzon faribá né? No faribá. Tuáñra 50 zon loiyóre honó ezzon faribá né? No faribá. Tarforó ó basi tók, bejjiti noók, eén hoiyóre tuáñrare ki goré de? Thennáre goríyóre, índilla gorí uñciyari nosiyot hísafe goré de. Añí tuáñrare yián hoiyúm, ziín niki oinno kiyá modot gorér, noiya gúnolla, muhájer kemot zedún niki rifuzi boniyóre asé, íinolla zedúne niki baár decóttu fare, ikkáttu fare, ikkáttu fare, modot gorér, íin tuáñrar bafor góttu aní deódde noó, íin tuáñrar góttu aní deódde noó. Tuáñra bec loiba, borak goríya de tálla, borak goríya de tálla. Musulmani córiyot mozin tuáñttu aró ek ana hom luwa foribó. Tuñí borak goríya de zimmadar de tálla. Añçor hózzo, gañçor hózzo, Allah maf no goré. Théngor foór gura loi zaiyóre diya gó foré buli hoór. Tuáñra háram hádde hálal noká sinor. Keéne de? Tuáñrattu bol asé buli tuáñra zindigi bór basi faribá. Tuáñrattu yíantu lora no foribó. Tuáñrar yían ma no farer ri. Decóttu hámaka za foribó Allah zodi loi za faile. Tuáñrar decót óile kuçibo. Tuáñra Bangladecót tái faribá? No faribá. Ekkán hotá yían mone rakíyo. Ar kessú no. Ar kessú mone raká no foribó. E hotágan zodi mone rakí faille tuáñra tuáñr gucthí bolai no faribá, tuáñr femili bolai no faribá, noiya adde furan bodoli no, forók gorí no faribá. Tuñí aziya noiya adde furan, tuáñr gucthí adde gucthí no din, endilla forók tuáñr bútore asé de tolla, tuñí gorí faro de. Tuáñr gucthíye no basaibó tuáñre, tuáñr faijjaye no basaibó tuáñre. Kiyé basai no faribó? Ruáingga koume keén goríbo de yían, tuáñra nizoré nize zodi maf dile ehón, eddúror mazé zodi maf dile, báfi faribá. Hodin basibá? Fisóttu bodyguard loiyóre, muúntu bodyguard loiyóre. Hodin tákiba? Tuáñrar fúañti hodin tákibo ítara? Tuáñrar bodyguard. Tuáñrar bodyguard-e tuáñrare inor hísab tuáñrar bodyguard-e loibo de, ar kiyé no loibo. Tuáñra niki hénd mazi de, said mazi dine niki koumor bútore forók goragori gorór, ziín niki bodyguard tuáñrar fúañti asé, borat ziíne háiye, iíne loibo de tuáñrattú hísab, ar kiyé no loibo. Sógoi, Ruáingga koumor bútore, ziíne niki Ruáingga koumoré hótom goríbolla saiyé, hótom gorí no fare, iíne abar wafes fíriyóre, ki abas ókkol nelaito sar bodoliyóre, yían buzí faille, ar kemor mazé, said mazi, maj mazi, ziín niki asó, iínottún, iín honó ettór dhoóñr manúic, ettór honó zimmadar noó. Tóile ítarattú ki gorá foribó? Ruáingga koumottún maf saiyóre dó maf no dibó diba Ruáingga koume. Ruáingga koumor dile duk faite faite córil añra ói giyé goi. Tuáñra ziíne niki goijjó. Toi yíanolla bóli aññí Ruáingga koumor bútore muhájer kemot ziíne niki noiya adde furan forók gorér, gucthí adde gucthí sára forók gorér, aijja adde faijja ziín niki forók gorér, tuáñra íinoré zindilla gorí faro, índilla gorí. Gucthír muúntu, bodyguardor muúntu, bazar guafiça, gonodúlai, índilla goríyoré, kemor mazé goríyoré, añáráre daháiba bóli acá gorí. Bazar guafiça diyóre. Ziíne niki siyasi kualar, Ruáingga koumor bútore. Ziíne niki APBM kualar, tuáñrare dóñk der, íinoré goru fiça diyóre, Ruáingga koumoré, am pablikore daháiba bóli acá gorí. Hóbordar, héd mazi, fet mazi. Tuáñrattún ham goitté mone no hoódde tolla. Fottí bolla hom uggúa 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 biyá gorí gorí hamaiyóre hába no foredde tolla. Tuáñrar beçi aindóre falor. Ítar gin ítare di, ítar gin ítare di, en gorí goríyoré. Noiya manúic ziín giyé íinolla ekkán kéraile, kérin zodi arekbar zodi tuáñra héd mazi fet mazir átot mazé zaiyóre zodi tuáñra zodi lutfat goródde zodi óile, tuáñrare boská bori kuça zaibo, boská bori. Kuçiyóre boská bora zaibo de tuáñrare. Yián endilla gorí hoóidde, sogói sogói saiyóre. En morot fua táile hoói aibá de. Tuáñrare, tuáñra zodi arekbar zodi noiya adde furanoré forók goijjó de zodi óile, Ruáingga koumor bútore héd mazi fet mazi, tuáñra ziíne niki endilla forók gorí lutfat gorór, iínoré fas warning didde, tuáñra zodi arekbar zodi goródde zodi óile, tuáñrare boskát bóriyoré kuça foribó. Ruáingga koum kuçibó. Yián hotá mone rakíyo. Acá gorí de añár Ruáingga koum yiánoré ummed rakíyoré, iínoré eén goríyoré sáza diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu niyani bidiyó saiyé no óile, añárar ceneloré subscribe, like, share.